na drugom tradicionalnom Ganga festu u Bušanjama. Poželimo nam svima sreću velikim pljeskom. U želji da ovo slavlje naše kulture i narodnih običaja postane tradicijom, članice udruge Bile ruže Imotske krajine prionule su na mukotrpan i naporan rad. Ja kao predsjednica posebno želim zahvaliti članici Vinki Kostić. Ona je jedina od nas koja je uistinu prionula ruke na muke, u trajnoj i neumornoj potrazi za sponzorima i izvođačima. I na posljedku zavičajnoj udruzi Bušanje koja nam je iznajmila školu. Pozivamo predsjednika Miju Grabovca da nam se obrati. Dragi prijatelji, dobrodošli u Bušanje. Iz Bušanja se uglavnom odlazilo, evo imamo toliko lipoga svita, ja bih kazao u najlipšem kraju ove lipe naše. Zahvaljujući crkvi koja je ovdje, školi koja je nažalost prazna, ali smo je obnovili i stvorili kutak za druženje, evo i vaše večerašnje druženje, događa se život u ovom kraju, kažem, koji je bio dobrim dijelom osuđen da postane pustoš. Ja bih posebno zahvalio našim zlatnim, premda se zovu bile ruže, ja bih rekao da su one najzlatnije bile ruže koje postoje, koji su eto dovele, ja kad vidim ovdje koje sve narodne nošnje, dovele su one najvrijednije čuvare baštine iz krajeva u kojima je i hrvatska riječ, i hrvatska nošnja, i spomen imena hrvatska svetinja. S posebnim zadovoljstvom vas gledam ovdje i pozdravljam i želim da se lijepo provedete u našim Bušanjama i da vas uskoro ponovno vidite ovdje. Hvala vam lijepo. Evo, kao jednu malu digresiju, ja ću iznijeti osobnu potrebu da zahvalim tajniku naše udruge Ivici Prgometu, koji svoj ogromni talent tako rado ulaže i evo danas će biti moj suvoditelj, pa jedan pljesak za njega. Hvala lijepa i dobrodošli na drugi festival Gange Bušanje 2013. Pa ja sam na osnovu toga i napisao nekoliko stihova o Bušanjima, pa evo za početak, kasnije ćete čuti prilikom izvođenja grupa najljepše stihove Bušanjima. Lipo moje što si iz Bušanja i noća sam 2 puta te sanja. Vinka, Dese, Danka i bilo koja Bušanka koju poznaju da je bila loša, ko bi vama u Bušanje došao? Ja Bušanka, govor me odaje, u Imotskom svatko me poznaje. Volim tebe ja Bušanje moje, vinograde male i putelke tvoje. Volim tvoje te padine jake, osjećam se ko u krilu majke. Ja se Gango zaljubio u te, Bog u Bušanji blagosiva pute. Znaš i majku što me lani ubi, u Bušansku Gangu se zaljubi. Mjesto u Bušanje velika ti hvala, već smo došli do 2 festivala. Hvala. A sada će Bile ruže Imotske krajine otvoriti napokon Gangu. Dame, popnite se na pozornicu. Svijete mi se i svijete na nek pričerale. Da nam je naših generala Hrvatska bi Srbiju se zvala. Ajde sad ćemo Evo, sada ćemo pustiti 3 golubica na slobodu, neka one u visine ponesu zvuk naše Gange.
kao znak eto mira, ljubavi i evo radosti koju danas svi ovdje osjećamo. Ajde, 3, 4, puštaj! Bile Ruže sada će nastaviti sa svojim nastupom. Veselu me moja majka rodi. I sad vesele djevojke uvodi. Plava suknja, očivka negače. Zaptivaj mi kolegice liva. Jako samo ispala mi čuna niko, ona koja čuna Pozivamo Antu Tucaka, člana kulturno-umjetničke udruge Nove, da održi svoj znak. Uzdravlje, braćo, Hrvati mili, veseli mi sritni vas da bili. Odiću Bukaru, nazdravi svima, poželi svakom sriće da ima. Neka vam zlato rode njive, a starci neka vam 100 godina žive. Neka vam đaci završe škole, starije svoje paze i vole. S diplomom kući neka se vrate, neka vam se potomstvo brojno rodi, živnu u miru i slobodi. Krave vam mlika davale, a cure vam se na vrijeme udavale. Bližnje svoje volite, Bogu se često molite. Na djela svoja pazite i Kristovim stazama gazite. A kad vam gosti u kuće dođu, neka vam svi počašćeni pođu. Pozdrav vam i srića iz Hrvatskih Runovića. Nije dobra bez blagoslova, pa bi ja pozvao par Rafaela Begića, prvog ambasadora Gange koji je u naslimanski prostor doveo Gangu i oformio je. I jednom mu veliko i srdačno hvala. I molio bi ga da dođe ovdje na binu i da blagoslov ovoj našoj Gangi u Gornjem Prološcu. Ivica je mene prozvao, pa zato moram izići. Ja ovdje nisam ono što sam bio u Slivnu. U Slivnu sam bio župnik i osnovan gore Ganga Fest, ali ovdje su osnovali bez mene i zato bi trebalo doći župnik održati, a ne ja. Ali ja pozdravljam ovdje sve prisutne, posebno naše Proložane Bušanjane, a iza njih odmah i naše Slivanjce i Slivanjke koji su došli ovdje isto tako proslaviti ovu Ganga Fest. Neko je kazao da se nalazimo u lijepom predjelu, nigdje nema ovo što imamo mi ovdje. Pogledajte samo ove tamo hridine, to nigdje nema nego ovdje u našim Bušanjama. Isplati se samo doći vidjeti te hridine ovdje gdje se mi nalazimo i ovo naše jezero. Pa ja nemam šta puno kazati, nego želim dobar prijem. Runovićani moraju kazati da moraju Runovićani biti pozdravljeni. Oni ozal mašu rukama, oni su svuda prisutni, ne samo u Runoviću, ne samo u Slivnu, u Zmijavcima, nego evo i ovdje u našim Bušanjama. Ali tu su prisutni naši Imoćani, prisutni su Zmijavčani, ja mislim, Drnišani. Ja ne znam koga još uvijek treba pozdraviti. Ivica, znadeš koji se potpisao? Ja bi još pozvao
ovog fratra župe srca Marije, presvetog srca Marina ovdje iz Gornje Prošca, da on dođe izvoli jedan od čina za blagoslovo Gange skupa sa našim Rafaelom. I Sina i Duha Svetoga. Oče naš koji jesi na nebesima, svet se ime Tvoje, dođi kraljestvo Tvoje. Budi volja Tvoja kako na nebu, tako i na zemlji. Bože, blagoslovi nas, sve ovdje okupljene. Blagoslovi ovo naše druženje, ovu našu pjesmu, da ona donosi radost, veselje kroz naš život i tako daje sreću po Kristu Gospodinu našemu. Amen. U ime Otca i Sina i Duha Svetoga. Ja bi poklonio vama župnicima po jednu sliku, nek imaju uspomenu na ovaj Ganga Fest bušanje 2013. godine. Pa evo grožđe vino, poklanjam i sliku šipka, to su plodovi Dalmacije. Susjede i drage kolegice, imotske golubice. One će nam izvesti žensku gangu i evo, što drugo reći nego uživajmo. Matija. Ja sam ruža Runovičkog volja. Crne oči i oči zelene. Neka se Zorki i Matiji pridruži Mila. Dakle, Zorka, Matija i Mila. Runoviće moje selo rodno. Pivaj se kočuće se da leko.
Red je na mušku gangu iz Podbablja. Pozivamo Mirka Lončara, Marinka Gudalja i Zdravka Vuksana. Lipa mala ko u čaši vino. Đavo korist kad se ne volimo. Lipa mala ko u čaši vino. Đavo korist kad se ne Čačina ti kuća prokapila, što mi nisi vrata otvorila. Kuća prokapila, čačina ti kuća prokapila, što mi vrata nisi jedna bez koje ne mogu, a to je ono vječito muško pitanje. Kaži pravo, materinane, jel ti misec vidio tabane? Materinane, kaži pravo,
pace grada. Krvavo se kolo zavijuga, na Ovčari žalost je i tuga. Kakvu neki doživiše muku, trna pod nokte kada im zavuku. Grdili im kundacima lica, razbijali zube iz vilica. Kroz vilice jezike vadili, sve neljudsko krvnici radili. Pa četnici krvavijeh ruku, nožem kolju sjekirama tuku. Na svake ih nagonili muke, ranjenima odsjecali ruke. Pa ih čizmam po glavama gaze, krv zaliva drhtave obraze. I slijeva se ni njihove kose, mrtvi leže zločinu prkose. Ej, srpske majke, zar ste poludile, pa sinovim svojim dozvolile da otiđu tuđu državu i izgube svoju rusu glavu. Nemojte se na Hrvatsku žalite, što morate djeci svijeće palite. Hrvatska vam ništa nije kriva, što vam djeca više nisu živa. Zato su vam krivi vrhovnici vašeg srpskog roda, izdajnici, što vi kaše sa visokih gora, da Hrvatsku hoće sve do mora. Pa ti žele i ništa ne kriju, kroz Hrvatsku veliku Srbiju. Mi Srbijo ne želimo tvoje, već granice branili smo svoje. A vi Srbiju Hrvatskoj što ste, dobro znate odakle ste i ko ste. Pa nemojte namećati prava, neka Hrvat ovdje mirno spava. Ako vam se piše ćirilica, na istoku vaša je granica. Vi slobodno u Srbiju ajte, pišite je tamo i čitajte. Krilo došla lijevo.